President William Ruto nĩwamenda ateti o vamwe na atongoi me kĩvathũkany'o ala mekwĩtya ivĩla sya ũtongoi kũvetanga siasa sya mũaanĩko, numangano na kĩvũthya kũla kwĩ atongoi ala angĩ. Aiweta ethĩwa nĩ kwĩkũnĩa maleve monany'e wĩa woo wa maendeeo ũla mathũkũmĩte kũla kwĩ ene nthĩ vate kũaany'a Akenya kisiasa. Ĩngĩ, President Ruto nĩwamenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩvathana na ũvũngũ kũkonĩa mĩlati ĩla wĩkĩte kũla kwĩ ene nthĩ. Aiweta ĩsu ta nzĩa ya kũvũthĩĩsya ũthũkũmi na ũtongoi wake, na kwoou kĩla mũteti nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa na agenda syake sya ũtavya ene nthĩ. Ruto aneena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya ũvingũa na ũseũvya wa lelũ wa kuma Makaveti kũthi Yĩyũnĩ na kũthũima waki wa soko wa Kĩmutwa kauntinĩ ya Masakũ. Karo Mũnyoki nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Makaveti hoye! President William Ruto nĩwavũthĩĩsye amwe ma ateti ala matwaĩĩsye siasa sya mũaanĩko na ngumangano. Aiweta ĩvinda ya ũsakũani ene nthĩ makasakũa atongoi kwĩanana na wĩa woo ũla matethetye, ĩndĩ ti siasa nthũku sya kũmaany'a kĩ-mbaĩ. Ile mnaenda kuchagua rais, ama MCA, ama mbunge, ama gavana, mnamchagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Si mnachagua mtu mwenye ako na anajua kufanya kazi? Ajenge barabara, ajenge soko, asomeshe watoto, ahakikishe bili yenu ya hospitali inalipwa? Ama namna gani? Ama mnachagua mtu kwa sababu ya sura yake? Ama mnachagua kwa sababu ya kabila yake? Ama mnachagua kwa sababu ya fitina? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ndio mimi nataka niwaambie wale wanashindana na mimi, nyinyi kujeni na kazi yenu bwana. Kujeni na mpango yenu. Tafuteni sera. Tafuteni mpango. Tafuteni agenda. Wacha ukabila. Wacha chuki. Wacha fitina. O ĩngĩ, President Ruto nĩwamakũlya amwe ma ateti ngalĩkonĩ ya ũlei ala matonya kwĩthĩwa matũmĩtwe nĩ kana kũmwanangĩa ĩsyĩtwa kwĩsĩla mĩkutanonĩ ya kĩũteti, mamanthe agenda syĩ kĩtumi sya kũmatavya ene nthĩ ĩvinda yĩla maendee na kwĩkũnĩa maleve. Hata kama mumekodeshwa, hata kama mumelipwa, hata kama mumepangwa, hata kama mumekubali kuwa vibaraka, at least msijiaibishe. Tafuteni, hata kama mumetumwa ati enda pinga SHA, enda pinga barabara, enda pinga housing. Hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe. President William Ruto aneena kavindanĩ kala ũkũvingũa kwambĩĩsw'a kwa ũseũvya wa lelũ wa kuma Makaveti kũthi Yĩyũnĩ na waki wa soko wa Kĩmutwa, vala waumbũla kana silikalĩ yake nĩvathĩte kĩmanza kya silingi bilioni 2 kũseũvya malelũ angĩ mũonza vaa kauntinĩ ya Masakũ ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Tuko na barabara saba mpya Machakos County. Tumeweka pesa bilioni 2 kwa bajeti yetu kujenga barabara kilomita 200 mpya hapa Machakos County. Tupange barabara, tujenge. Tujenge masoko. Tujenge mahousing. Tujenge pamoja na hostel. Na kila kitu tupange. Tuunganishe stima. Tuweke maji. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mbee wa atanatwaĩsya ndambũka yake ngalĩko sya Kĩmutwa, President William Ruto nĩevikĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Scott vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ũmbanonĩ wa aka ma kanisa wa ABC. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki.